Lalela umakhivu phendle nakhi makhivu dale sithi ufuna undiva tyalasheshe neniniva lento yigold kunye nesilver sangu-CV lightning ngithanda i-brimstones ezine-hot lava basasibulala ngebhaloti ibhayibhile nebullets but survivor zange uve ndithi zange uve zange uve ndithi zange uve I'm turning, I'm cold man engqeleni kuyabanda Toronto eCanada uDrake ngekanuki nekhwapha zange uve zange uve into endikuvisa yona inencasi ne-aroma kodwa ndisafresh jo susef ekitchini ndipheka ngamanzi kunye netyuwa xhosa roulette emixini yeza soze ngaqhuma apha irhuluwa kufilzi nonzini ngoba ndiyayibamba nayindibambile ndikuyiva nokuyingcamna kwam ndaqomba imayithi nee-elders bezinyanisile zange uve ndithi zange uve zange uve ndithi zange uve ufilzi nozikeponi nokhespalidimoni we know ndiphethe ikhonkari isipiliyoni ngale corona kusuku kwimiliyoni ngale corona kusuku kwimiliyoni 2 billion ngokumasteni i-trillion khange uve khange uve Smith ne-eons midlo kayi-1 awuthamba kwesibini ngishaye ibhajwa amthene ngishumi engqeleni ithene kwelanga kwamababantu lena inhlungu inhlupheko nembilini mntana kwantu ngumgidi namatshitshi into zokuhlola abantwana ngabam zange uve ndithi zange uve zange uve ndithi zange uve